Öksürük için bir tavsiye yapayım. Ben muzdarip olduğum için sonunda bulduk şifasını. o kadar şey yaptılar bize, en son bulduk elhamdülillah. Suriyeli bir aktar kardeşin yanında bulduk. Elhamdülillah, vesile oldu tabii. Evet, nar kabuğu, nar var ya bildiğimiz böyle nar. Oo, çok şifalı nar. Narın kabuğunu alıyorsun. Bir su bardağı su ekliyorsun üzerine. Kaynatıyorsun güzelce. Ondan sonra bir su bardağına döküyorsun. Şekeri de koyuyorsun, karıştırıyorsun. Çay kıvamına getiriyorsun. Ondan sonra 7 kere Bismillahirrahmanirrahim kafil muafi feseyekfikehumullah ve huves-semi'ul alim. 7 kere bu duayı okuyorsun. Ondan sonra her gece bir bardak nar kabuğunun suyunu içiyorsun. Tecrübe ettim, geçti elhamdülillah. Sizler de ne yapın? Tecrübe edin. Ha bak, öksürüğün ilacı var demek ki, değil mi? Ya o ilacı da kesin narın kabuğundan bir şeyinden yapıyorlar zaten, değil mi? Onlar da oradan çıkıyor. Yoksa bunları adamlar kendileri üretmiyorlar ya şeyden, değil mi? Mutlaka bitkisel şeylerden bulup çıkartıyorlar. Hocam, demek ki... geçiyor değil mi Kur'an'da? Nar tabii geçiyor. Hocam siz söylemiştiniz de ben dua yapmayı unuttum, geçmedi. Evet. Duayı yapmazsan geçmiyor. Bu da tecrübeyle sabit. Duayı yaparsan geçiyor. Bu da tecrübeyle sabit. Tabii inanmak lazım. Yani neticede bu okunan tabii Bismillahirrahmanirrahim. Şafi, şifa veren Allah'ın ismiyle. El-Kafi, her türlü hastalığa yeten. El-Muafi, afiyet veren, hastalıkları bertaraf eden, gideren Allah'ın ismiyle içiyorum. Feseyekfikehumullah. Allah çok yakında onlara karşı sana yetecek. Ve huves-semi'ul alim. O Allah Celle Celaluhu semi', her şeyi işitir. Alim, her şeyi de biliyor. Senin hastalığının şifası bundadır. Her şeyi de bilir. Yani bu duayı okursan nar suyuna bile gerek kalmaz da hani yine o da şey olsun, vesilesi olsun diye içiyoruz yani üstüne. Duasıyla Evet. surayla aktardan hocam. Nasıl? Duasıyla surayla aktardan mı? Tabii duasıyla beraber. Allah razı olsun. Para vereyim dedim, istemedi de yani. O parayla olursa dedi şifa olmaz dedi. Öyle elhamdülillah vesile oldu bize.